Ob ntawm no na, kuv tus muam muaj hnub nyoog 20 xyoo lawm, tam sim no kuv tus muam ua su peb noj. Tab tom txhem zaub tsis tau lawm. Ntawm no yog tus phauj na, nkawd ob leeg txhem zaub tsis tau tab tom yuav hau ua su rau peb noj. Los saib na, peb lub neej nyob pem toj siab no, peb tseem noj zaub mov tham mab xaj, hlab tsis tau. Cov no tsis muaj khes mis li na, yog tias nej leej twg na yom, ho tau tuaj yav rau pem toj siab npaj noj rau hauv peb zos no los kav tsij los saib peb thiab. Tej zaum peb yuav tsis muaj nqaij rau nej noj tab sis ntsis taub los yog zaub li xab maim puag thaum ub lawv ua teb yeeb na, nej yuav tau noj na. Cov zaub ntsis taub no txawm koj muab hau qab los nws yeej qab thiab, ho koj cia li muab hau ua zaub tsuag xwb los nws yeej qab heev li thiab na. Peb nyob pem no ces peb yeej noj li no xwb. Peb cov kwv tij neej tsa nyob rau yav toj siab na. Kuv tuaj txog ntawm no ces kuv tuaj ntawm tus phauj no tab sis twb pom tus phauj nkawd no tab tom txhem zaub kuv thiaj li los nrog tus phauj nkawd txhem zaub nyob rau ntawm no na. Ntawm no nkawd txhem ua su rau peb noj. Neb cov zaub ko zoo tas mus koj kuj txi cov taub zoo heev phom. Zaub ntsis taub no mas yus ua yus noj xwb mas thiaj li yom. Yus ua yus li no mas cov nyob siab mas yus de los yus tsis tsaug los zoo li yeej huv siab noj thiab. Yog tias koj de cov niag luag nplas hauv xwb ces zoo nkaus li qaib los qaib tsuj, aub los aub mus tsuj, nplas ces zoo nkaus li tsis xav noj. Lawm peb tug hluas nkauj viv ncaus no, laus thiab hluas los txhem zaub na. Peb txhem zaub na. Peb nyob pem roob ces peb noj zaub thaj maj xaj xwb os. Peb pem de nram teb los noj xwb na. Saib na. Ob tug noob, neb txhem zaub puas khwv neb thiab os? Tsis khwv, txhem zaub xwb tsis khwv. Peb tsis peb ua teb tis tshav tis nag khwv tshaj no peb twb ua tau. Los, nej daim teb puas tseem muaj ntau thiab? Muaj ntau no peb tuaj nrog nej thov mus noj. Muaj ntau mas, peb cog ntau kawg, yog tias xav noj los kuj tuaj de daim tau mas tsis tas thov li tsis tuaj de xwb. Ua li ntawd thaum twg peb yuav los mus tsev no peb los nrog nej nqa ib qho mus noj na. Cov zaub no mas nws de los ntev ntev ces nws ntsws ntsws noj tsis qab, ces de kiag los hau kiag noob mas qab. Saib na, peb tus muam ntawm no na, tus no yog phauj, tus no yog phauj tus ntxhais, lawv thiab peb yog ib lub xeem Hmoob Xyooj ib yam nkaus na. Ib pliag no kuv yuav tsom thaum es peb twb ua tau siav lawm na yom, ces kuv yuav kom nej los nrog kuv noj rau lub sij hawm ntawd thiab. Nej cov nyob rau sab teb chaws vam meej los yog xwv yam li sab Amelikas na, tsis tau noj cov zaub no los ntev lawm yom. Yog tias leej twg ho tau saib daim video no no ces nco txog lub neej thaum peb tseem nyob rau yav ntuj qub qab, es tej niam tej txiv ib txwm coj peb cog zaub noj hauv daim liaj daim teb los mus es yus ib txwm noj zaub li no los mus na. Cov zaub ntawm no noj, txawm tias koj yuav noj lub sij hawm twg los nws tsis muaj qhov ua rau yus ntshai vim tias yus coj yus xwb, nws tsis tau muaj tshuaj los yog muaj khes mis los mus xyaw rau li na. Lub caij no tsis tau txi cov txiv ho. Cov txiv los yeej qab kawg thiab yom. Cov txiv yog tias lawv cov niag noob taub, cov niag noob taub pub thawj na, cov qis no mas qab qab cua cua kawg. Koj tseem peb qhov pem thab rau thiab mas haj yam qab. Yog kawg tseem muab hau. Ntxoog hais noj tas xav noj, noj tas xav noj. Muab hau rau thaum sawv ntxov na, tav su no yus mam los noj kom txias zias mas qab hais keb taij mos txua los muab keb qhov los ntse dej mas qab sab plaws. Ib pliag no kuv yuav coj nej los mus rau qhov peb tab tom ua siav na. Sib caum nrog kuv los mus noj. Nyob zoo na, tam sim no kuv los nrog phauj thiab tus no nkawd txhem zaub, yuav hau rau peb noj su na. Txoj nyob rau yav pem, rau sab pem no noj zaub li no xwb tsis poob nyiaj poob txiaj. Tej no yus coj yus xwb na, tsis laib muab nyiaj mus yuav li. Yog tias nej leej twg ho muaj kev ntxhov siab txog qhov yuav txhawj xeeb txog tias yus tsis muaj nyiaj siv los, los nrog peb nyob rau yav pem toj siab, peb nyob toj siab na, nyob toj siab ces zaub noj ces de xwb, yus mus cog ces yus de yus los xwb na. Zaub noj yus de yus xwb, yus ua yus xwb na, tsis tau poob nyiaj li na. Cov no ces peb cog hauv teb xwb ces peb cia mus de los noj xwb na. Yuav nyiam noj ntau noj tsawg los yeej tau, vim tias yus tsis laib muab nyiaj mus yuav. Laiv, tam sim no coj mus hau kiag. Thaum yus hau ces yus muab npaws li no, yog tias yus xav, yus tias yus hau yus rau roj rau ntsev rau peej nuam yom. Tam sim no ces yog tias yus hau tsuag ces yus tsis tas npaws li. Tam sim no peb hau siav kiag lawm na, cov ntsis taub puas tas peb tab tom txhem txhem na. Hau kiag li no rau me ntsis kiav roj rau thiab mas noj qab tiag tiag. Tseem yog mov txua xwb thiab ces hais kiag los ntse dej noj mas ntxuag cov zaub no. Tuav kiag tais kua txob zoo los mas coj los ntsw thiab ces qab sab plaws. Peb rau lawm saib peb mam li los noj kiag. Tam sim no los peb noj mov, noj mov zaum lawm. Ob tug tom no, ob tug hluas nkauj nraug tom no yog Kham Khub, phooj ywg lawv yog ib lub xeem. Saib zaub, ntsis taub puas tas peb txhem txhem los. Peb cov phooj ywg thawj thawj nam ua ke na, saib zoo na, saib na. Los no kuv mus li ntse ib taig rau peb sawv daws noj na. Cov neb tsis hais rau cov fan li. Hais rau hauv. Nyob zoo los peb noj su na, saib lub phaj ntxim qab li tiag na. Yog cas koj tus nkauj twb hais koj tsis hais li na. Los phauj ne, los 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 peb noj na. Tam sim no kuv tab tom yuav hais rau peb noj na. Hais kiag lawm nawb. Tus me nyuam ntxhais me no xwb lawv cov txiv neej los tsis txhua kav liam. Saib nawb, muaj kev roj thiab. Zaub tab laj yuav me me los xwm peb cov zaub pem toj siab pem no na. No tus phauj na. Los peb noj na. Los sawv los.